Hello guys, welcome back again. Ami khan bishi din log pabole napari na thakishe, to aji toh Isor morom pra ami khan sob bi log kuribo pari ase. Aro hope kuri ase ami khan sob bi bhal thakibo koina. To aji bi ekta gana loi kena ahi ase. To aji toh Sunday ase. Ami khan Sunday din te nijor la jaga te thakishe koile toh church te jai kena Isor laga naam uchar kuri na, enia gana khan kuri na, Isor la kotha huni kena enika buhi thakishe. To nijor la jaga te nai, etu karne church te jabole bishi mon ase, hoile bi church te jabole mon hoile bi yate toh church kote ase, aro kinika jabo, church kote ase, etu bi najane. Etu karne aji toh Sunday din ase, toh Isor laga naam ucha kuri na gospel loi kena ahi ase. Toh apni khan skip nokuri na sai thakibi, aro bhal thakishe koile like, share bi kuri dibi. Aro aji toh, sorry, Nagamese para nohoi, moikhan nijor la kotha para kuribo de koina first te etu janai di ase.